Akukho mntu onokuhlawula ityala kabini. Enye yezinto yokuqala ephambili yokuba uyenze ekubeni ungene phantsi koqwalaselo letyala, ukutshintsha iakhawunti yakho yebhanki. Kungcono ukuvula iakhawunti entsha kwibhanki eyakuhlukileyo kwaye utshintshe iodolo eziyimfuneko kwiakhawunti. I-NDA iyakukhokhela ngovuyo kule nto. Kubalulekile kakhulu ukuba wamkele isigunyaziso sokutshekishwa kwi-debit check ngokukhawuleza. Ukwenza konke oku kuya kuqinisekisa ukuba ababolekisi bakho bahlawula kanye kwaye ungaqala uhambo lwakho lungabi namatyala. I-NDA ivotelwe njengekampani yokuqala yaseMzantsi Afrika yokucebisa ngamatyala. Siyayazi ukuba zininzi kangakanani izinto kwaye zinokudida xa usematyaleni kwaye uphantsi koxinezelo. Nceda uzive ukhululekile ukunxibelelana nathi kule nombolo 021 003 8733 kwiphepha lethu lobacebisi ngezimali kuzwelonke kuFacebook okanye ugcwalesele ifomu yokuqhagamshelwano kwiwebhusayithi yethu ethi www.nationaldebtadvisors.co.za. Phola, sukoyika, sikufumene.